Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Ing, apa kita udahan aja ya jadi pengamennya? Capek doang Ing, tapi nggak ada hasilnya. Bercapek-capek dahulu, Uk. Baru bersenang-senang kemudian. Kalau habis capek senang mah enak. Kalau habis capek mati gimana? Apa kita ke jalan yang sesat lagi ya Ing? Biar punya duit banyak. Yailah, lembek banget lu jadi laki. Emang begitu, Uk. Kalau mau ke jalan yang bener, ujiannya makin berat. Lu udah pernah dengerin pepatah India belum? Belum Ing. Begini Uk, kata pepatah India. Aca-aca nehi-nehi, kamere-kamere, 5 periode. Artinya apa Ning? Artinya berjuanglah sampai titik darah penghabisan. Jangan sampai kemiskinanmu sampai 5 periode, Uk. Terus gimana ini Ing biar kita dapat duit? Kita mah jangan berpikir bagaimana caranya dapat duit, Uk. Tapi kita berpikir bagaimana caranya duit mendapatkan kita. Paham kagak lo? Kagak paham gua Ing. Jangan kan lo, gua aja yang ngomong kagak paham. Yah, adalah Ing, Ing. Omongan lu ketinggian, Ing. Ntar jatuh aja, nangis. Lu jangan lihat sampai ngomong, Wer. Tapi lihat isi omongannya. Rasakan ini, rasakan itu. Rasakan ini, rasakan itu. Ampun, ampun. Ing, ada yang minta tolong Ing. Ayo kita bantuin Ing. Yelah, yari namatan, Uk. Paling juga gara-gara wanita, harta, tata, Mario Jawa. Dasar otak mesum lu, Ing. Kita kudu tolongin Ing. Takutnya terjadi pencabulan. Ayo kita tolongin. Woi, ada apa nih? Lagi pada berteman. Berantem Ing, berantem. Iya maksud gue itu ngelawak dikit, Uk, biar lucu. Wah, kak, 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 kak. Gak lucu. Ada apa nih? Lagi pada ribut-ribut aja kayak angin. Ini bang, saya dianiaya. Pala saya ditendang-tendang bang. Buset ya, yang beneran lah bro. Lu kira palanya dia bola lagi ditendang-tendang aja? Mau jadi Ronaldinho lu? Emang apa? Mas Buloh. Buset ya, bucang ledek. Asal lu tahu ya, ini pala dipitrain kalau mau lebaran. Jadi jangan sembarangan main tendang-tendang aja lu. Ngapa lu? Berani sama gua? Lu nggak tahu ya? Gua anaknya tukang pajak. Ing, udah Ing. Ayo pergi ya. Ntar kita yang kena lagi. Dia kan anaknya tukang pajak, Ing. Kagak bisa begitu, Wer. Keadilan harus ditegakkan, Wer. Yang salah ya salah, yang bener ya bener. Jangan yang salah dibener-benerin. Mau dibawa kemana negeri kita ini? Lu nggak tahu emang gue siapa? Nih, gue yang bayar pajak kagak pernah telat. Tapi gue nggak pernah dapat Pancasila yang kelima. Au, Ing, motor lu aja pajaknya telat 10 tahun. Wah, kak, kak, kak. Ngapa dah? Toing nggak pernah bayar pajak, Uk. Ngapa, Wer? Motornya kan udah dijual buat depo, Uk. Wah, kak, kak, kak. Wah, kak, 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 kak. Ngapa jadi pada gosip lu kayak ibu-ibu komplek? Udah mendingan lu pulang. Kalau nggak cewek lu gue bawa pulang nih. Enak aja lu. Ini kan cewek kesayangan gua. Baru tibang pacar aja udah dibilang mati-matian lu. Ntar dah ditinggal nangis lu. Udah sana pada bubar-bubar lu sebelum gue murka nih. Ing, lu jadi kayak di film-film, Ing. Jadi kayak pahlawan, tegas dan berani. Padahal mah, Uk, gue acting doang. Kalau dia ngelawan mah takut gue. Udah gue duga itu mah. Toing mana berani? Habisnya kesel banget gue, Wer. Mentang-mentang anak tukang pajak, seenak-enak aja. Dikira negara ini punya bapak moyang kali. Wah, kak, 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 kak. Bisa aja lu, Ing. Udah yuk kita balik. Ing, Wer, lihat dah. Apa, Nuk? Ini lihat. Jangan pendam bakatmu, tunjukkan bakatmu di Indonesia Idola. Gimana kalau kita bertiga ikut audisi Indonesia Idola, Ing? Kali aja, Ing, ada rezeki kita di sini. Kan lu tahu gue nggak bisa nyanyi, Uk. Bakat gue cuma 2 doang, Uk. Kalau nggak nipu ya beli skater deh. Ya udah, ntar jurinya lu tipu, Ing, biar lu juara. Iya juga ya, encer juga otak lu, Uk. Lah, boleh juga ini, Uk. Kebetulan gue punya bakat penyanyi. Kali aja jadi juara biar nyago bangga. Ya udah, besok kita daftar ayo. Tapi kan kita kagak punya ongkos, Uk, buat kesononya. Kita BM, Ing. Terus ntar makan bagaimana kita? Mau makan debu polusi kita? Udah ntar celengan semar gua tebok buat kita makan di sono. Nah, kalau begitu kan jelas. Ya udah besok kita berangkat. Gas beracun, Ing. Gimana, Uk? Udah latihan nyanyi belum lu? Udahlah, Ing. Sampai begadang gua latihan nyanyi. Suara gua jadi serak-serak tsunami, Ing. Buset ya, ngeri juga suara lu. Lu, Wer, udah latihan belum? Udah dong. Gue udah nyiapin suara yang belum pernah didengar, Ing. Suara apaan, Wer? Suara rakyat, Ing. Kak, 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 kak. Bisa aja lu, bibir kuadrat. Mendingan kita bikin band aja. Jadi lu yang nyanyi, Uk. Soalnya suara lu kayak vokalis Jamrud, serak-serak sensasional. Nah, Doer ntar megang suling, gue megang gitar dia. Soalnya gue udah bikin lagu semalam. Ya udah, Ing. Gue mah oke-oke aja. Oke, siap, kawan. Ya udah, kita nungguin tumpangan. Bang, BM bang, numpang numpang. Buset dah, yang beneran lalu, Wer. Becak lu mau tumpangin, kagak gaul banget lu. Habis ah, daripada kagak. Bisa-bisa ketinggalan audisi kita. Minimal mobil sayuran, Wer, biar kita bisa nyayur. Bang, numpang bang sampai Jakarta. Maaf bang, saya lagi mau kambing. Emang mau berteman sama kambing? Gimana ini, Ing? Udah, kita naik aja, kita kan udah terbiasa berteman sama kambing. Yakin lu, Ing? Takutnya ntar lu ketukar sama kambing lagi. Lu kan 11-12 sama kambing. Buset ya, gue gulung tuh bibir. Bang, kita mau dah berteman sama kambing. Yang penting sampai ke Jakarta. Ya udah yuk, naik. Ya udah, ayo Ing naik. Ing, toing. Toing mana ya? Lah iya, Wer. Jangan-jangan ketinggalan, Wer. Wah, kakak. Buset dah, bocah bener-bener ngeledek lu berdua. Kagak inget kali, gue di depan matanya. Kak, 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 kak. Sorry, Ing. Habis ah, lu sama kambing sama. Kak, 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 kak. Wah, kakak. Akhirnya sampai juga kita di tempat audisi. Udah ayo, Ing. Kita daftar keburu kehabisan. Lu kira bansos pakai kehabisan? Sebelum kita melakukan segala sesuatu, kita bismillah dulu biar berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Gue jamin pasti lolos. Udah yuk kita mulai membangkitkan bakat kita. Gas 12 kilo, Ing. Come on, brother. Permisi, Bang. Maaf dek, ini lomba nyanyi, bukan pertunjukan sirkus. Ke sirkus, Nang? Loh, itu ada tiga binatang sirkus. Wekekekek. Itu bukan binatang sirkus, tapi hewan buas. Buset dah, belum apa-apa udah dihina aja kita, Ing. Sabar, Uk. Di saat kita pengen menuju kesuksesan, emang harus banyak hinaan, Uk, biar mental kita kuat. Bener juga lu, Ing. Motivasi kalian apa ngikut acara ini? Motivasi kita ngikut acara ini biar kita bisa ngerasain duit halal. Soalnya selama ini kita makan duit haram mulu. Emang duit halal kenal kalian? Wekekekekek. Bercanda-bercanda. Yaudah, ayo nyanyi. Permisi para juri. Perkenalkan, kita dari Rungkat Band. Perkenalkan, saya Kauk, vokalis terbaik. Dan ini dua teman terbaik saya. Kita akan membawakan lagu yang sangat menyentuh hati pemuda-pemudi di negeri ini. Biar pada sadar akan kejamnya kerungkadan. Musik. Wakakakakak. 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 Rungkat, Rungkad, rungkad. rungkat, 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 rungkat lagi semua. Rungkat, Rungkad, rungkad. rungkat, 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 temanku rungkat juga. Zeus Inces Bonanza Gatot, Zeus lagi ke Inces Bonanza Gatot, Zeus lagi. Rungkat, Rungkad, rungkad. rungkat, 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 terpaksa pinjol juga. Rungkat, Rungkad, rungkad. rungkat, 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 utang di mana-mana. Wah, kakak. Zeus Inces Bonanza Gatot, Zeus lagi ke Inces Bonanza Gatot, Inces lagi. Wah, kakak. Lagunya bagus gila. Apa yang membuat kalian bikin lagu ini? Yang bikin teman saya, Bang Toing. Jadi saya membuat lagu ini Karena saya sering depo tapi rungkat mulu. Utang pinjol di mana-mana, hidup susah melarat, harta benda habis terjual. Disitulah saya merasa manusia paling terungkat di dunia. Dari situlah tercipta lagu Rungkad. Bagus sekali lagunya. Setelah saya dengar lagu ini, saya jadi ingin tobat. Lah, abang main juga? Main saya. Awalnya depis-depis, lama-lama jadi dede, dan akhirnya rungkat. Kalian sangat-sangat luar biasa. Akhirnya dapet juara juga kita. Ini momen yang nggak pernah bisa gue lupain dalam hidup gue ini. Iya Ing, akhirnya kita bisa ngerasain duit halal juga. Kagak sia-sia dah kita berteman sama kambing. Tapi ini bukan duit kita semua Ing. Setengahnya ada duit orang-orang yang membutuhkan. Kita sedekahin aja setengahnya. Udah pasti, Uk. Soalnya kan kita pernah susah. Sekarang kita lagi di atas, kita kasih yang lagi di bawah, Uk. Kagak salah dah gue berteman sama lu. Jadi terharu gua. Wah kakak, muka lu jelek banget Wer kalau nangis. Kayak kakek Sugiono. Wah kakak. Iya, Uk. Kayak kambing menahan nafsu. Wah, kakak, kakak, kakak. Wah kakak. Wah kakak. Wah.